Nettwali ayetma deg leɛwam i iɛeddan, ma yella tecfim, ttafen lɛibad iqerruyen n ikerraren zdaxel la poubelle. Akka ayetma neɣ xaṭi? Ttafen ayetma buzelluf zdaxel la poubelle. D tameṭṭut, si nekki tura buzelluf-ayi ad nɛettabeɣ zzi-s, a sidi, winna zzi-s leɛtab, yerna ur t-ttḥibbiɣ ara, tiri-t à la poubelle. Wa d inṭeyyer à la poubelle. Ttenṭeyyaren, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata, mačči d kra. Ttenṭeyyaren à la poubelle. Lɛibad ur n-ttafen ara, ur n-ttafen ara s wacu ara ndaɣen. Ṛebbi d acu d-inna? Inna-yaɣ-d deg awal-is: tamurt, lɛebd yellan inɛem-d Ṛebbi lɛalamin fell-as nneɛma, ikfer nneɛma-nni, iǧḥed nneɛma-nni, li'annu tinna d nneɛma. Nneɛma-nni, xilla wayetma-k ttwaḥerment. Lɛibad balak lukan ad afen ad ruḥen ad d-aɣen buzelluf, tura ur izelli ara meskin. Iruḥ ad d-yaɣ buzelluf, ur izmir ara meskin ad t-id-yaɣ. Ɣlayit. Ciṭ gret à la poubelle, ad k-ibtali Ṛebbi lɛalamin. Li'anna Ṛebbi d acu d-inna? Inna-d: ma yella tcekkrem-iyi, ad kum-d-rnuɣ. Ma yella ur yi-tcekkrem ara, tkefrem nneɛma-inu, nneɛma-inu tettenṭeyyar deg leknis, ruḥ ad kum-btaliɣ. Iḥka-yaɣ-d Ṛebbi lɛalamin taqsiṭ. وضرب الله مثلا قرية آمنة كانت مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Tella yiwet n taddart, yiwet n tmurt deg Lyaman. Ifka-yas-d Ṛebbi lɛalamin min kul lxayrat. Ifka-yaɣ-tt-id Ṛebbi d lemtel. Bac kan tdebber, bac kan ad tt-nawi d lɛibra. Tamurt-ayi deg Lyaman, ifka-yas-d Ṛebbi lɛalamin min kul lxayrat. Kefren s nneɛma Ṛebbi lɛalamin. Ibtali-ten Ṛebbi lɛalamin. فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Ibtali-ten Ṛebbi lɛalamin s ccer. Ibtali-ten Ṛebbi lɛalamin s lxawf. Ikkes-asen nneɛma-nni merra. Ncekta-yi ayetma n leɣla, leɣla ikerraren. Ilindi send ilindi, lla nniɛma-yi nekfer zi-s, iqerruyen ikerraren ssemṭeyyaren deg leknis, mačči tayi d nneɛma. Mačči tayi d nneɛma i d-iwwi ad necker Ṛebbi lɛalamin zi-s, nekkni ur s-nexdim ara azal. ولهذا النصيحة bɣiɣ ad d-iniɣ ayetma, ur tettḥibbit ara yemma buzelluf, neɣ tameṭṭut, ila tguma ad tenɛettab. Llan kra n lxalat ḥerment irgazen-nsen ad d-aɣen, ad zlun deg ssunna-yi, i wacu? Bac ur tettneɛtab ara. Inki ad t-id-tezluḍ, tumeɛt tadewwart-nni, d acu ara tt-issarden, d acu ara tt-ineqqin, d acu ara tt-id-ixedmen. Ruḥ kan a Bucri, awi-yaɣ-d yiwet tujed, yiwet theyya, yiwet tennitwayi. Xaṭi a yemma, xaṭi a weltma. Tayi d ssunna. Ma yella netbeɛ akka-yi ttexmam-ayi, atan ddin-ayi ad ittruḥ azuḥ azuḥ. Fa ma yella ur k-yeɛǧib ara buzelluf-ayi, llan waytma-k, llan lǧiran-ik, llan leḥbab-ik, ṣeddq-it. Axi deg laṣel, deg luḍḥi ad tṣeddqeḍ, ṣeddeq a yemma. Ur ṭeggir ara nniɛma n Ṛebbi ar leknis. Ur ṭeggir ara nniɛma n Ṛebbi ar leknis, wa tili taska seld azekka, ur tzelluḍ ara, d cečč beddad. D cečč beddad i iṭeggiren aqerruy-ayi ar leknis, aseggas-ayi cečč kan qaṭas wala ar ɣlay lmal. Ih, ɣlay lmal, ih, labudda d cečč i ikefren s nniɛma n Ṛebbi. Iṭelli, iṭelli, tṭeggirt buzelluf ar leknis, tura teqqareḍ-as ɣlay lmal, ataya ibtali-yaɣ Ṛebbi lɛalamin. Ncallah ayetma ad yili mačči d akka annect-a i d ssebba.